Gue gak suka ngobrol sama orang yang gak nyambung. Ditanya apa, jawabnya apa. Apa? Apa? Makanya gue suka ngobrol sama tukang jahit. Soalnya banyak bahan. Sebelum pede kayak gini gue orangnya pemalu. Saking pemalunya putri malu gue sentuh. Gue yang kuncup. Berita pertama dari dunia olahraga. Setelah 13 tahun bertinju, Chris John capek. 13 tahun.